E hoa here mā, e faʻaea noa mai tātou i niʻa iho ia Hiti FM, e faʻaroʻo mai tātou i tā tātou mau parau ʻāpī, nō Tahiti ē, nō te mau motu, nā roto i te reo Tahiti. Rā, ʻo here mā, ia tātou i te tuhaʻa nō Paʻia nei, i roto hoʻi i te parau nō te faʻaehanehane ra, te ʻoire i mua atoʻa i te mono tāvana ʻoire, tā tātou ia e ui ra iāna i tōna iʻoa. ʻIa ora na. ʻIa ora na, ʻoutou tei faʻaroʻo mai nei. Tāvana, te tahi ia manaʻo i niʻa iho i te parau nō teie faʻanehenehe i teie tuhaʻa ʻoire nō Paʻia nei, e aha te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai? Manaʻo mātāmua, manaʻo māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi teie association nō Paʻia nei, ʻo tei māʻiti i teie vāhi. Pārahihia, e haerehia mai nā te mau rātere. Nō te mea, tē vai ra tā mātou hōʻē mea, faʻanaho nei te huiraʻatira, faʻanaho nei te mau rātere, ʻoia te parau nō te puhi. ʻUa ʻite tōna parau. Haere mai hoʻi mā touriste, e haere mai mātaʻitaʻi i te puhi. ʻO tāna hoʻi ia, ʻia faʻanehenehe maitaʻihia te vāhi. Ē? ʻIa haere mai, mea nehenehe maitaʻi, mea ruperupe, mea tanuhia te mau tiare. ʻIa hope i te roto hōʻē faʻa. Tano maitaʻi hōʻē, puhi nei hōʻē faʻa. Nō reira, tē vai ra terā manaʻo ē. Māuruuru maitaʻi teie tāʻatiraʻa ʻo tei māʻiti i te vāhi e faʻanehenehe. Māuruuru atoʻa ra teie faʻanahoraʻa, ʻo tei faʻanahohia nā te faʻatereraʻa o te fenua, ē? ʻO tei hōroʻa ra i te moni tauturu paʻi, nō te mau association paʻi, e faʻanehenehe paʻi te tahi mau vāhi o te ʻoire. Nō reira, haʻamāuruuru piti atoʻa te hau fenua, e te mau association ʻo tei haʻa ana, nō te faʻanehenehe i te mau tuhaʻa o te mataʻeinaʻa. Te tahi parau nā ʻoe i tō tātou huiraʻatira, e faʻaroʻo mai ra. Te manaʻo hoʻi i tō tātou huiraʻatira, ʻoia hoʻi, mea mā, tē tāpura atu nei ia tātou. ʻIa haʻapaʻo maitaʻi paʻi, faʻarepo te vāhi tō tātou, ʻia haere hutihuti terā mau tiare ʻo tei tanuhia, ʻeiaha paʻi haere mai e ia, ʻeiaha paʻi ʻia rā nei mai ana nei paʻi, ʻaita mea tiare vaʻa. Faʻatura, faʻatura te ʻohipa i ravehia, faʻatura tō tātou fenua, ʻia mā nei. Rā ia, ʻaita paʻi faʻaroʻo mai ʻoutou, faʻaroʻo maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Te veʻa, te veʻa, te mau parau ʻāpī i niʻa ia Hiti FM, Hiti FM, Hiti FM.